to manu whatalofa atu le moto Samoa ingo le tua mea matou nei I Hawaii. Whatalofa tufo I leo whiongo to le fua sa ia, a pia whatau pou ia ilinga noa, ia le atari ia Mike, e maro lava soi fua malangi ma, tau I ai le ati whatalofa atu to le fua, whapia Mike, man moto Samoa, whaftaitele, tau I ai le ati, whamawina no whatalofa, tina ia whamanua I ia le tualo na lofa ngan lei, Wai mai ia so fou whatalofa atu le whionga ia tu le fua whatalofa atu mori sunga tau sala ia inu whapea fua whatalofa ia Macklin sinia whamanuia le tua mano lava soi fua whapea na fo ia to lima pope whatalofa atu le whionga le tapau whaasina ma sunga ia inu sunga ia Mike to le fua vi ia le tua luna lofa tu noa manuia tele tatu pokalamia lofa atu whaftai to lima lofa atu fo ia whanoa ia maoele tama Louis Andrews, good morning, God bless. Manuia lava tatou polokalame, ia whapea foia. Ti lesa maka, whatalofa atu paanga uma lava o le mauto Samoa vi inga le tua whaftaitele ti lesa. Whapea foia, Baby Fretton mai a wai, whatalofa atu, whaftaitele lava. Mo se manatu, a wā fo ele forfolaina le whiong pa ia le tua whaftai baby. Ia, o le matau senga le nā, finale, ainu whaatasi maneitai au, I manalato fatu, I manuia tato pokalame, ole au ngao ne mea idu, ole whamawina, a wale a ngai duma, ole tato maftanga, ole tato pokalame foi, ia ele se pokalame o mawhawhawina. Pokalame ne I se run tato te tu ua whone lau langi, ia e haru lava tato pokalame, lo ngā so solo ma lava whainga maua ai le tua, malona lo fatu noa mona na whanau, whaftai inu? Mahalo, telefua, mahalo fo ile, au te stusi lungo apio fo linga, whaftai fo ile, mafuta mai tato pokalame, tai au taitasi, vi ia le atua o lo maua pea le soifua milei, soifua malolo ina o tau uma, ia ai, tau tele I oise vi ingo le atua to le afoa, e fia whawhiloa I atu fo ina mafuta mai o, mafuta mai o Teni fia iloa, I ua malo ta ateo whaatain mafuta mai, pia fo ito oa mātai o lea fo whaafeloa I mai, whalea li I popo li I kome whaatai tele, le whaafeloa I mai, whaapea fo I lofi tūlona, vi ia lea tua manuia lava tō waso whaatai, uso ia whaalua keaula, ia whaatai whaafeloa I mai, mana blue hate tele, lango ina tatou hate RPP, vi ia lea tua, Jesse tuilangi ia whaatai manuia fo ilo waso, pia fo ia kopo marina whare whatu tai a manuia le ne yaso ilo a fionga ta pao whaasina la o fionga to le afoa, matango o fie po karame nei tai au lo whaalongolongo atu lava, I nei le unu moenga tuai, a ana alofi numera tolu a ngalelei le alii, I whaiva matiute o le ne yaso, lo fatele atu mo la o fionga whaatai tele lava ia kopo, Marina falfatu ia manuia fo ilo waso, pea fo irani seu mali I sangale, rani seu mali I sangale tai au manuia fa aftai tele lava, ia manuia fo ilo waso mafuta mai Samoa, tita tuala ma aftai tele manuia lo waso fa pea fo ia Sameli Savusa, ia whaafitain mafuta mai au kilani, manuia lo waso, lo sakama, ia manuia fo I o to waso, whaafitain mafuta mai, lungo o tatou apio fo linga, ia au le vi inga leo le atua tatou te wheiloa I ai, nei tai au, ia whaasolo tatou pokalame au whaasauni, tatou malu tai au mole nei yaso. Iviki atuia ilo tato wali le atua mamana le tamasi sini leo malofa mato te atu mati ia lo mamalu ia fafeta ia le tupu awa fafeta ia le tupu ia fafeta ia le tupu
risa ole alo e toa tasi le tama I mamoe ave ese a masala ale lalo lami alo famai a te imato ia fa fetaya le tupu fetaya le tupu ia fa fetaya le tupu Amaya le file muyo utamata ele afio ile tamata ole tama ia etalia la mato olema ia fa fetaya le tupu fetaya le tupu ia fa fetaya le tupu Uana ele tasi paia na ele ani I fatasi male amama paia ile mama lule atua le tama ia fa fetaya le tupu fetaya le tupu ia fa fetaya le tupu Toe 2 minuti o na tale o le itulai malu isini au se talia to le fua manuia le malu tai au. Whaftaitele na pai u mo ne mnoa, mo e fo ina mnoa e whapena fo ina wha leo ai, e whapena tu ina fo ina na ngona, whalanganga, ia wā fo i le malu whalanganga, o ta māma tina mātua o le maoto o Samoa vi ingo le tua. Ma o le newhila aso ai nu, le aso nei le aso lua o Februari, le lua fe lua sumatolu, whaftai le tua leo tātua auria, le aso nono lua, Februari, le foi tausanga fou tātou I ai, o le tātou tala na mo nei aso. O te tātou tala ua whautaraina whapea, o le fast, ma le malaia o so toma makomolo. O le fast, ma le malaia o so toma makomolo. Ia, o le tātou urutala nai, tātou te mafo whawai, ia ma tātou mata e fo i le ata, whapenao na mai le fionga pa ia le atua, ia ma le ata fo i le tātou te mata so wai lunga o penga te whailangi, e hala le tātou whainga malo, ia o le tātou urutala na o le fast, ma le malaia o so toma makomolo. O le tātou tus whaitau la, moa mai lea i le mātaio e se fulu, ana no fai upo e 5, whaangata mai i le spuruma le 5, whamole ai nu, pen whaina whunga ina le whiunga pa ia le atua. Wa awi na atu Yesu o le nei to se fulu ma le to alua, wa ia fetala I atu I ata I lato, awa tau teu I atu I se alo nu ese, awa fo I tau teu atu I se a ai o Samaria, ai le lei ona o tau atu I maamoe o le ainga o Israel wa le iloa, a o tau wo, ia o tau tala I atu, ia whape atu, wa lata mai le malo le nangi, ia o tau wha malo lo ye mamai, wha tutu ye uaoti, wha mamale pela, tutuli I te moni, ua maua fua o tau, ia o tau fua I fua I na atu, awane I teu mo o tau o auro, po o a rio, po o apa memea I o tau fusi, awa fo I le avea se tanga I le malanga, awa fo I le ta ilua o futino, po se e vai, po se to'o, awa e tatau o na abatu le mea e ai I le fai ngaluenga. O se a ai po se whawa a ai tau te o atu I ai, ia fesili po o ai se iai ua tatau,
Ia o tau no nofo ai I lea, ia o tau no nofo ai I le tau wo ai. A o tau ulu fale atu I se a inga. Ia o tau alofa atu iai. Pe a fai fo I ua tatau lea a inga. Ia o atu iai la o tau fa amanuia. Ai a fai wale tatau. Ia toi fo I mai ia te o tau la o tau fa amanuia. Ai se le talia o tau pe le fa alongo ia o tau upu. A o tau wo, a o tau watu na I lea fale po o lea ai. Ia o tau tu le ele na io o tau vai. E moni o te fai atu ia te o tau. O le aso fa masino e feo lolo ai so toma makomoro I le alaba a ai. Paftain u famania le tua le fongaina o lana fionga au fa penao o fa fonga e lana fa nau I le taiao. O te manatu o le manatu a wao la mo tātou. Ua tatau ea se manuia mo le fast. Ua tatau ea se manuia mo le fast. Ia, mena lua tātou te mawhawhau ai ni yasu na utala ia whapea fo I lona manatu a wao. Nei la asu Samoa I whanunga manu nei tai au I sunga I whawhengai ngō lupe whaalele le tala lei ia whapea fo I au whalupenga marato whaletua pa ia lasi o tupu mai. A mese lava le awao sina tamam tina matua whaletua matausi I uso matu whawhine le tala lei. Whapele loa le au whaafonga I so se tu le nei laulangi lo la tō mua mai ai le nei polo kalame ai mese foi pa anga masani o le maoto Samoa vi inga o le tua. Ma lo lava soifua manuia malangi ma a o se o to tonga le nei o le tato malu taiao na nafi. O le tato uru tala na nafi o ana fea na e le mautonu vai a Yesu. A o le tato manatu a wao. E leo te tele ngalwenga ma tato tusi fai tau le lukai fitu o le fai pasuma le valu fa ngata mai luas fu mai tolu. O le tala o le awina atu o so o Ioane ia Yesu na ia fa mauti noa mai e Yesu po o ia moni lava lea na ia tala ina I tangata. Po o ea le na maliu mai pe mātou te whaatari atu I se tasi. Whamawina le luka e fitu o lona whai upe luas furu. O lo o le mautonu Ioane I lona loto ma lona mawhauwhau. O o mai pe e le I o mai fo I le mālo le langi. Lea na ia folofolo ina I tangata. Ina ia salamo ia o tou a wā wa lata mai le mālo le tua. E le mātaiu e toru a lona whai upe lua. O le mautonu po le mautinoa le nā Ioane le baptiso awina atu ai loa na so e fisilingi e Yesu I mea e leo mautonu ai lo na loto. Ina wa umana o na wha marolo e Yesu le toa tele sa iai, we ma mai, ma e ma ti ngā, ma I ti ngā, ma nganga leanga, wa foa atu foa ina ia wa ai o e tau waso, whapena o na whaia e Yesu wa venga, ia ma whapena na sila mio ali toa tele, ma e mata, ia ma so o fo Ioane. Ona wha liu leo Yesu, I so Ioane matali atu iai, I nao atu ia o lua, ma whailo atu ia Ioane, o mea o lua wa ai, ma whaalongo ai, o pupula tau waso, o savavali pipili, o whaamamaina le pela, o longo tutuli, o whaatutuina e na oti, o fola le tala lei I e ma titiva. Luka e fitu, o lona whaipalusu matasi, whaangata mai le lua sipuru le lua. O le melo na lua, I nao atu ia o tou, ma tau atu ia Ioane, o mai le mālo le tua. The kingdom of God is here and now. O le o mai o le mālo le tua I lano nei, ma whai ai o na pupula tau waso, o savavali pipili, o na whaamaina le pela, no longo tutuli, o na whaatutuina e le oti, o na fola le tara lei I e matativa. O le mālo le langi e pūlea mangalueina e le anganga pa ia o le tua. O le anganga na te whale leia mea uma ua lele lei ma le ato toa lo la to lei pa pei o e mamai o le ato toa le malosi. O le anganga o le tua o lo tapena ina ma whaasauni tangata
e fia whai le mālo le tua mō lātou tofi. O le tua lalo ma le whaatuanga a le maoto Samoa vi inga le tua mō tangata umalava. Aua ne i whaase ina tātou e manatu sea papali i ta eu ma se pau. Se ilonga tātou te whioti un tātou watu lea i lunga whatu a te waia tātou a mio ma ta pena ai mo le mālo le langi. Ioi, Samoa, lo nu upele, mo lo watu nu upele, o tau sila fia, ea le mea lea ua whaia le whaas, malana whai ngā mālo ia i tātou mā tātou tangata. O lātou tama whai e puponi le mālo le atua mai o tātou tangata whapei o tusi upu, ma wharasaio. O isi nei tangata whai mai ua whola o lātou whaolaina i lātou o wā o lātou e ona le mālo le langi. Se i whaauta nei tangata pepelo. Samoa, o le ai se salotonga tātou te tapena ai mo le mālo le langi, a wā o lātou whai atu la whono e whaamali e nai na o lātou lava tangata. O lātou whai atu la whono o le mawhai ai on tātou whaatanu ina le whinangalo le atua. O lātou whai atu la whono lātou te te atu ai i le atua malona whinangalo mo Samoa i aua ni o tātou tautatala. O tu la whono wa whaia i a Dr. Tule Epa ma le hira i ala repule. O tu la whono fo i nā mo tangata umalava i langulango ina Dr. Tule Epa ma le hira i ala repule. Se tanga i Samoa i le wha vale valeo tu la whono o le whafunga whetalai. Masalo le whafunga whetalai e teulo na whai ai le lātou whale e alu na o le atini poso i le whale whai ngā renga. Wa fia atua le whafunga whetalai o fia me, lauli, olo, tuala ua pako le ati nuu whaong, ma lasi ma whai pule umo le fast. Le whai o nisi o tu la whono, fau, soli whaavai, toi soli tu la whono. Nai lo o tu la whono se fulu na tuina mai e le tua mo Samoa ma laulangi, whaapele whaavai, po le tu la whono whaavai o Samoa. Na tu si e le tua mo tātou tua a, e pū le ai tātou atu nuu. Ma uma tua whaapongi sa haina lava el tia Apollo, mata uma o le palemia ma le fas, i le whaia pea o le soli tu la whono, ma le soli whaavai. Lau e whionga i le whonga whitalai, e le leilo whautangia mai o whautuanga nei mo oe. Mua, so ia te tautala soo o touna filifili mai e le atunu. Me mua na lau e whionga le whonga whitalai, so ia tau te tautala whai mai o touna filifili e le atunu. Le ai se me whapena. Na o le tolus fulu ma le 5% o pālota i ate o tau. Na tō fia o tau e sa tiu, ma le whamsinonga mawalunga, ma le tau si la fia, e le o le atunu. A whaila e le o le atunu, o lona winga e le i filifilia o tau e le atua. Melo na lua, o lo whaapea mai o le pui o le mamalu o le palemene na mafuai o na whaasala Dr. Tule Epa ma le hero i ala repule. Mo lo si la fia ma se pau, mo atua le ai lava se mamalu o le palemene o to i ai. Ai sea, e le i whātau tōwina o tau i le mota fono. Na whātau tōwina o tau i lalo le fale ie, i lalo le fale ie. I lalo le fale ie na whātau tōwina i o tau o le eise mamalu. I lalo le fale ie lo sau i le unga le whaamisinonga sori whaavai to e sori tu la fono. Ia manino le mea la. Pau lava le whai pule nā e mamalu i le sila whangapa ia le atua na o Dr. Tule Epa ma le hero i ala le pule ma fono toe ma whai pule umma o le HRPP. O na sa whātau tōwina i la tau i le mauta fono. Ioi, sa whātau tōwina la tau i le mauta fono. Pau nau whai pule o lo mamalu i le palemene. A oto na whātau tō lalo le whare i. Manino le mena i lau whionga le whungwhitalai tolu. Aua e te toe tali pe e te toe oe. So ona tau tala le mawhauwhau i a Dr. Tule Epa. Ona o Tule Epa na whawhanga ina Samoa. Ma o oe mauto lua mau whanau, malau a inga, malau nuu, malau itu, malau le 5 sumal valu le onas fultau sanga au tua nai. Na e whawhanga ina Samoa i se taimi. O Tule Epa foi o le whaia aonga tau te whaalongo i ai le palemene. E le whātou nua e se tamaititi a aonga fau e le mango le ie.
se whaia onga wa lewa na whaia onga i tonu le motofonu. Tasi le mea e te le manleanga e te le i whaia onga. Beno na wha, ave ese le tantununga se ma le wha valvaleane na ia te oe se ilunga e te oti. O na e alu atu lea i lunga whatu a e ta pena ai mo le malo le langi. E le leilo whaafunga mai i le malu tai au le maoto Samoa vi inga le tu e te mahala mai i lo wola whaaleanganga mo tua papa ulava. E loa ona o lo whaia soo o ni tu la fono e soli whaavae to e soli tu la fono. 5. Ua ta tauna ma aise fo mai whabitoa o le mawhau mo o tō ma la uli ma olo a foa. Se siaki le leipo ha mea na e si paka so ai o tō mawhau i teimi o fono ma le speleina a o tō upu ai amata mai i tua. Na o tangata wa lewa na whaia le nam tātale na u mafua ai o na whasa wea ma si pela mai upu wa amata mai ai i tua o le o ngā tutonu. Ono, e leo te tele ngā venga. Ioe, e leo te tele ngā venga. Ai le na o le whaalele la vo tau whamatalanga. O lo ia le na e tau whaalala mai, se wa lewa na le ai sau lo ia, lai lalo le whale ia o tau tofi na, o tau tofi lo ia, lai lalo le whale ia. Ma leisi foi mea pali na o tamai lo ia lava e o ma vi la to ma fie faitu la fono soli whaavae, to e soli tu la fono. Le teimi lava to soli al whaavae, soli tu la fono, o nae nofo lara whale ia o tau tofinga na. O Yesu foi matua fiu wailo ia tu spa ia i mauti nole lele na mea. E o i lo ia tu spa ia man au tu si upo man au farseia. O matua fiu lava lato finaunga me Yesu. Se tu lau lava mamalo lo ia mar societe lo ia i Samoa. A oi ma se pau iwa suma wha. Se o la e loa uma lava matanga mga leo au la piki ia na whai ai. La e loa uma lava e prenda o nai loa uma me o nai tau le lea ia e le loa to totia pula to le loa a ese niu. Ai wa e abatu ma wha ofu ma malu o li o leo o le malo sa mo sifu. O le leo tele ni na o au ngalwenga na whaia na matanga renga o leo ma whali pui. Ao e sui komisina ai. E muli mai au ngalwenga se i tanga i Samoa i le tangata e au pito silio na anga sala ai nofo ma wha sala tangata i le ai ni anga sala i le pale mene po le malo Samoa. Fitu, o leo te tele mai ngalwenga le HRPP, o le maalie lau whaafonga anga ma le whaalongolongo le fas, pali ima se pau iwa su wha e silion tāu filoa mea na e te whaia. O le mea moni e te fia tau atu e le o toi iai le atua ma le rona nganga pa ia o tau mea na e whai. Ia, le whaamanatu na le tātou malu i le aso nafi. Ia alo maia, o le tātou malu tai au mo le nei aso. Po le nei fui tai au fau le manuia le alofa mai le atua. O le tātou malu tai au la nei aso, o le urutala, o le fast, ma le malaia o so toma mako molo. O le tātou manatu au, o te tau ea se manuia mo le fast. Na amatau na whalau loa ma folo ina le malo le atua, po le malo le langi e Ioane le baptiso. Ma taio e tolu, alo na whai upu mamua e whaangata me lua sefulu. O na po ia na sawa Ioane le baptiso, wa tala i atu le vau i utaia, wa whaape atu. I nā salamo ia o tōu, a wā ua lata mai le malo le langi. Na whaawau e Yesu le folo ina le malo le langi, ina ua tu ina e Ioane i le whalpui. I le mātai o e whāna na whaipas fun malifitu. Tānu mai ai nā fua o na tāla i atu Yesu wa whaape atu, i nā salamo ia o tōu, a wā ua lata mai le malo le langi. Na whaeloa Yesu le whaamo le moe o le malo le langi mo na tangata e ala i vāvenga na ia whaia. Wa ia whaamalo lo i e mamai, wa pupula ta waso, wa savavali pipili, wa whaamamaina le pela, wa longo tutuli, wa whaatutuina e noti, wa fola le tara le i e mativa,
I le luka e fitu o lona whai upe luasu matasi ma le luasu malua. O le vaenga lea sa tātou whaasoa ina nafi. O le tātou tusi whai tau le tai au nei o le māteo e se fulu a lona whai upe lima e whaangata mai i se fulu ma le lima. O lea wa whaalau i loa mai ma ua uma o na tapena ina i Yesu le toa se fulu ma le toa lua la tau te whaawa wina le fola ina atu o le mālo le langi whaatasi ai ma vaenga whaapea pe o na whaia e Yesu. O le sauninga nei a tangata e toa se fulu po le saunia le leia Yesu tangata nei e toa se fulu ma le toa lua o tuina atu iai e Yesu le vaenga mua mua. Vaenga mua mua o whaatonunga mo le whaatinuina o la tau ngalvenga. Le vaenga e lua o lona mana e whai ai vāvenga. Vaenga tolu o whaamanuia po whaamonianga mo i lātou e tatau ai, po i lātou e le tatau iai. Vaenga wha o le māleia i lātou e le taliaina. Tātou talanoa le vaenga mua o whatonunga mo le whaatinuina o ngalvenga. Whamele whai upe lima wa awina atu Yesu le nei toa se furu ma le toa lua o ia whetalai atu ia te lātou. Aua tō te uia se ala o nu ese. Aua fōi tō te o atu i se a ai o Samaria. Ai le leo no o tō o atu i mā moe le a ingo Israelu ua le iloa. Whaipa fitu, a o tō o ia o tō tālai atu, ia whaapea atu, ua lata mai le mālo le langi. O Samaria o le a ai po le nu o Israelu, wono fuia e tangato nu ese. O le whatonunga ia awane i o tō ui atu le ai o nu ese, i ona o le tala inga, po le plan le nana whai. Ia ma le Maleifua ua uma o na whata oto i le atua mo le fola ina o le tala le lei. Mana tua foi o Israelu ua uma o na filifilia i le atua e waa ma ipu iai le tala le lei. O la tau mata whai eoi o le whaasalawina po le fola ina lea o le folanga mai le atua. O le mafuanga tonu le nā o le whaatonuina i Yesu o na so eo atu mua i tangata Israelu ua le iloa. O lona winga o tangata Israelu ua la tau le manatua o i la tau o vai ma ipu ma lima o le tala le monu ese. O lo la tau tofi le nā e tu saai ma le whengainga na o sia le maungo Sinai. O le whaatonunga na Yesu i ono so. I nā ia o atu ia ma wha manatu atu. Lo la tau wala wina. O wāua tele le saito ai to i titi le au whainga renga. Whamawina lea ni mātai o hiva, arona whaipa tōrusu mal fitu, mal tōrusu mal varu. O na wheta le atu leo ia i ono so, e tele le saito e sele ina, au le au whainga renga e to i titi ia. O lea i o tau ai oi atu i le alii, e ana le saito e sele ina. Na ia wina mai e ia ni e ngā lue i lana saito e sele ina. Wa mo mia Yesu Israel uma e fola ina le mālo le tua inu ese. Ioe, Samoa, to a tele tangata o lo fia a aima fia inu le tara lei le mālo le tua, e o tua i titi le au tālai. Le au tālai e ao na la tōsista ia whātonunga i ta iala, le au tālai ia whaia vāvenga e peo na fua i atu iai e Yesu lo na mana e whātino ai. Leo tā lai e la tō a watu whamunianga mai le lii i ai la tō te tau wai. Rainga tele o nei whātonunga o whai upo hiva e whaangata mai sumai lua. O mea e ta tau pe le ta tau fōina la tō ave. Whapea fōi ma le wāwhia ngā iai ma tangata. Ioe, whapea tā fōi pēa so tai e tu fōi isi fōi tangata. Le vāinga e lua o le mana e whai ai vāvenga. O le whai upa e walu, o le sini po le whamoe moe mawalunga le nā o le mālo le tua. O le wha mālo loina o mai, wha tutu e woti, wha mamā le pela, tutuni te moni, o mawafua e o tō. Yo tō fua i fui na atu. Mai nei, tato se e le vahanga e tolu, o wha manuia po i la tō e ta tau ai, po e fo i e le ta tau iai. Suma tolu pe a whai fo i ua ta tau i lea a inga, i o tō watu iai, i o tō wha manuia. Ai a whai ua le ta tau,
ia toe fo'i mai ia te o tau, ia o tau whamanuia. Pai mai le vahanga e wha, o le whai upa suma le wha, ai se le talia o tau, pe le wha longo a o tau upu, a o tau watu nai lea fale, po o lea ai, ia o tau tu watu le ele na i o tau vai. Ia o tau tu watu le ele na i o tau vai. Whai upa suma 5, e moni o te whai atu ia te o tau, o le aso whamasino e whio lolo ai so toma makomolo i lea lava ai. O le taualunga le nā o tātou tusi whaitau, o le māleia o lātou te le talia ina le neinga venga whita, ma le whainga tā e le aise tutongi. O le mea e fua i fua ai a whai tātou te le talia ina, ma le loto whaftai, whai male whai upo suma le 5. E moni o te whai atu ia te o tau, o le aso whamasino e whio lolo ai so toma mako molo i lea lava ai. Matau tia a whionga pa ia lea tua ne tai au. Me lea Samoa, ma le au whaafonga, o le tātouru tala, o le fast, ma le māleia so toma makomolo, ma le manatu wāwau, wa tatau ea se manuia po se whamanuia mo le fast. Nā o mai e lea tua le whamatai, ma le tara le lei e tapena ai o na tangata mo le mālo lea tua. Peitai, wa mai e le fast tu, maanga, winga, whaasifo po le whaatemokalasi moni ina ia pū lea ai o tātou tangata ai lafua i lenga nuu, ma le whaakesiano tātou tangata masio tātou tunu. O le mafua anga le nana ta lepe ai e fia me, ma sa tiu le whaavai o Samoa, e whaavai le atua Samoa. Ai mana nao e pū lea i whainga whaatemokalasi o le tini lau o le whaamoemoe. Ai sia a wā Samoa o le nuu o le atua na whaamautinoa mai e nā whanua. O Samoa o le ainga e tasi, o le ingoa Samoa o lo whausi heina i upo e lua, o le sā ma le moa, o le sā o lo winga o le ainga, e pei o le ainga sa fonti, ainga sa whenunu, wāo maisi a ainga o le atunu. O le isi fo i winga o le sā o le paia, o lo winga o Samoa o le ainga paia, o le moa o le ongato tonu o le senta ia po le fatu foi, lo winga o Samoa o le ainga o le fatu po le ongato tonu lea o se mafutanga whaasosa i e te nuu malarafanga. O upu masani e le lei ainga ua le lei fo i nuu. A manuia se nuu e whapena fo ina manuia le e kalesia ma le manuia le tu malo. E langa ia se manatu ono le nei fia me masa tiu la auli ma le fast. A whaina o tō mana nao e matua ta lepe Samoa e ala i ta lepe ina o le whamatai ma le whautuanga whaakeusiano lea na mafuai no tō ta lepe ina le whaavai o Samoa, whaavai e lea tua Samoa. Na ia o tō pū lea Samoa i whainga whaasifo po whainga whaatemokalasi tā lofa ia te o tō. O le whetuu po le whaamaleia le nei lea tunuu ma lea tua ia te o tō. O le aso whamasino e wheololo ai so toma makomolo ia te o tō. Le mātai o se fulu alona whai upa suma 5. E whaamalulu atu ai Samoa e mese le fast party o le whainga o whamasinonga whaatus pa ia po le whalanganga lea e muli i ai le maoto Samoa vi ingo lea tua e mua lau le unga o no whatu a tō lau ai lea o au soli tu la whono po o ansala. Whai mai le mau o lea tunu o Samoa o le au mamala. O Samoa wa umo na tofi. E tofu le tangata malana. O matai ma lātou pito la au, whapea fo i whaiwhi au ma lātou fo i matawhai oi. I le whaiwhi au ma lātou matawhai oi. E le whi sopo hai. O hai lava e whātau te iai, o le oti lava lona taui. Fia me, la oli, papali i ma se pau tuala, olo a fua le te nu whaong ba lasi, ma whai pule o le whaas, sa tiu ma le whamsinonga maulunga, whaapea le au le malo. Oka se whale tono sa mau i nei lumo le tua.
Mo tua tele lava le whaina mo le pangātia o Samoa e mese le tua o le na whaia Samoa. I lo o tauta ma whai e ave ese le nganuu mo le whaatua tuanga o tangata i le tua a e pū lea i whainga mālo mai sifu. Me le Samoa o le a whauwau lea whaasoa mo le aso tonai. Lava lea mo tātou ni ni aso tai tonu lava lea nganga i lo whangia le tua whapena o na whaamatalaina la na nganga pa ia tai tō tasia i tātou le winga i le tātou whaasoa whalanganga po le mālu whalanganga le le tae whaftaini u whamanuia le tua le au whaafonga ma le au whanongolong. Malo, tai lawa fionga ni tapa au whaasina to le foa mo le malu tai au ni nei tai au whaafonga fo i le malo le atunui au na le atua o e oro langolangoina le tātou pokaname ia ai mei se fo io. Ta mama tina mātua ma labiloa le atunu e fia i pokalame o manu tai au ia i le upu mai le atua ia mai se fo ine fautuanga malosi tele le ngata mo tātou uma ia ai mai se lava le whainga malo o lo o tātou o pūlea neisi o tātou atunu i Samoa ia e le lava le afiong pa ia le atua tu sao tātou te whaitau ma oa i whaatontonu ia fai fo o te le fa le tonu oka ia ma wale taimi to fa sa ai me o fa le tonu ia pe a fai fina ngalo iai ia leo fai ele leo ai ua moli fa tai ma vi inga le atua ono le malu tai au le nei tai au ai Mike a mai se vi inga le atua tātou te salangi ai fo le malu tai au fa solo le tātou pokalame se manua ma wa per tātou wa manoa.
So mai fami no te wa te ai nei le tu lai valu sini au se talia. Ia mi ingo le atua pe ono tau whaafonga mai ai. Ia vi whaatai lava mo e na whatuina vi ingo le atua. Lo Maleifi lea mafuta mai fo in nei tai au whaatai fo i mafuta mai. Ma tango fia vi ingo le atua ma na ia po kalame ma o Samoa vi ingo le atua whaatai. Pea fo i a fungaolo whaatai mafuta mai i heni welese ia vi ia le atua. Pea fo i de ia Mike Timaloa, whaatai de whaamalo si au, ilo fionga to le afoa, wa lava il tau longolongo i upumoni ma le ami o tonu mai le atua, a whai wale whaia e nisi o whai au, ma au na le atua o la tau tiute, ma o la tau wala awina, ia o le fola ma tali atu i le upu moni a le atua, ia malana ami o tonu, o le wala awa le atua, malona fina ngalo, ua whaalia i tama vale la tau te whaailoa ia i tātou lona finangalo. Soasoani i le mālo Samoa, God bless you, to le foa, ma ainu ma o tau vi inga o le atua, whaatai tele lama mai, ti maloa pia fo ia sieni se loti ese, lea fo ua mafuta mai, ia whaatai mo whaamanianga i le tātou porkara menei Nancy Paul, ia a o tau seki mai ia tātou whelo inga ma le ata noa te sa o le sa vai atu ia tata noa ia lewa toi mo mali atu. Elva ai toi lolo tai au manuia ai nu to le foa ma lo lava toi foa manuia ile neia so fo le alofa le atua ia maua pea le onsa ia o lua finangalo ma le porkalame alofa tele atu ia o lua. God bless fa tai tele lava mo fautuanga ia me se tapua inga ia i le tātou porkalame nei. Ro tau seki mai pea le tātou ata noa te sa. Ia ai wha mahalo fo i whaafitai mo o tau uma tāpua i mai i le tātou porkalame. Lea ua vai atu i le ata noa te sa. Ia mahalo Lisa pi malai. Whaafitai tele lava le mafuta mai. Pea fo i a Lili e Peru. Mahalo loto tele tau tino upu mai le atua vi ia le alii. Whaingofia mea uma pe a anga wha mawalalo la tō loto mafua mai tonu loto tinga, loto wha mawalunga. Ai a mawalalo la tō loto umatua la tō whainga malo ai tātou talo tuu i le atua. Nia ioe. Mahalo lava le onsai. Beta Arona. God bless Mount Samoa vi ingo le atua blue heart te tele lango ina le tātou HRPP. Ia, o lea ua vai atu le ata noa te sa Crichton i tole foa. Se ele i ready mai le ata noa te sa. Titi lava ready mai ata noa te sa. Ata noa whaina whaatu nunga lau telefoni tai pena masani ai. Ano i deo le sime iai whaatu sa o dunga le telefoni. Nā wa iai nā. Ma lo lava le soifua manuia le nganga whaaloalo whaafeloa i atu fo'i. I le nei tai au fōu i la wafionga i le ata noa te sa Crichton. Ma lo le folau manuia, ma lo le onosai,
Malo le usu, malo fo i le tautua atu nuu. Fionga le ata noa te sa nei tai ao. Aso lona lua le masino Februari. Ia o te fiala po i o te toe whatalo whatu le ne vai ngole tai au lo sunga no u. Ia o te whatalo whalo ia toi fo i le fionga to le poa. Ia me se fo i le sunga ia mai. Ia me se fo i a lo tau wa se tolu. Ia mai sini au se talia i le ne fo i tai au. Lo na lua le nei o le masino Februari lua ape lua skutolu. E watu fo i le whamano man whaftai le soifua le lei. Ia o nai o tātou mātua o te māmatina. Ia o lo tāp to poi pea, ia o whanga solo pea, ia la tātou ngā ruenga. Ia e le ngata o Samoa nei, ia ai me se poi ia o tau o lo i sini au se tāli e le nei tai au, whatalo whātu i le pa ia maulunga. Ia o tupu matamali, ia o whaletua matauti, ia le ngata i leo, le saao, ia ma le mālosi o le tātou o tunu. Iso se tafa o le neila lo langi le nei fo i tai au mātango. Ia le lofa o le atua, a pena foi no whatamatu ia ia tō malava o lo whatasi mai, ma awi mai, ia i lunga o le tātou Facebook, le apiu whoringa, ia e ngata fo i lea o le YouTube, ia whatalo whatu fo i le nei tai au. Ia le nei tai au, a no umato le fo, ia o lo o pa lava timu ngā po, ia le fo i lava o meni le tai au, lo wha manu lava i nei a pia o le tulanga le wato tele tangata o tātou o tunu o lo malanga mai New Zealand. Ia ala, ia ua hawhia fo i lātou, e complain lava ho i le vela o le lao lo iai. E pita i ane lai nai, ia so e lua i o mawai atu, o le maa nei ai o le timu, tō ulu le timu, maa lule le a fo i le, ia i nei le tātou o tunu. Ia, te langona se, relief tele na mo nai o tātou tangata ia e malanga mai fafo ia tu nu lo tele ai malulu ia e me se fo ia lolo vai ai ia o kilani ia ma nisi fo ia vai no New Zealand ia ai ui la vai lea ai va taia ia le tua i lo na lo fam lo na ngale ia ne po le ia no tātou toe felo ia to le po ma e nu ia ai me se fo ia o nai mafutanga ainga malanga mai fafo a sia mai mātua ia ele ngata fo i lea o ainga i tutonu o le tātou o tunu i Samoa nei e pai ala vai ia le apo ia le o pisi a fo i tātou taulanga ia pia i le tō tele fo i o nai ainga o loko iai i Samoa nei ia o lo anga ia tu fo i le wale me o mango fo o wia ia o le vana to e ngā ruenga fo i le umale lua tolu ai aso i New Zealand ma uta tonu fo ia va pena o stadia ia to tele o tangata o tātou o tunu nei Samoa nei ia o le delay le ana ia le fo ia le i fai ngā malanga mai Samoa nei i o telangona lai a fia i nisi ona o lo longa le sai tulai mai o kilani le vai aso na se mawai atu nei le tele a fo ia le mamalu le tunu le ma fai i on fata uina tu le toi fo ia tu ia latou i o kilani o alala papa awai ia o fatu ia fo na to ia inga ruenga e talusia i o lo lava sina seleni fo le pa ka wole kil ka au ia male tante ia o tela ngona wa tau lu mai lo halu lo tupi anai tatu tangata o lo mai fafo alu le tupi ai o mal timin nei wa foi wa pe ko kasi pe ko lua aso ko foi atu i New Zealand ia ai wa mama la tanga ia ai ui la vai lea o le meta ua o lo mafuta malanga mai tolu tau sanga lea na foi na poloka i tātou ono le wha mai o COVID se pulu iwa tolu tau sanga ia leo tatala mai le nei wha i ungore i le nei foi vai tau o aso fia ia leo te langona ia o le tā ua le na alala mai fafo mātou no nofo atu mātou i nei ia ona a fio mai lea matala mai o au ia veiloa i fia ai mese o mātua ma pānau ia o ai fo o tua whawhine ia ma fo i ma tau songa o tulanga uma whapena pala inga le ua maua le mawhtanga fia pe ona ia le whai ungo o le tau sanga lena sei mawai atuna ia le waso lona lua o Februari o lona winga o le wana uma ia po ia
ia so fia ia a o le la o lo fa au ia ono tulanga la ia fa le tonu fa langa inga a fo ia a vanele a o le mea ta ua o mafuta talu mai le lua mane apa tau sanga pe tolu tau sanga ia ele o maua se feso ta inga e feso ta ia fo ile ia lo fa mai la fo mai mosi kako se lengi o le fa da mela pero kako ainga ingi o tulanga sa mo we feso ta inga ia pite ia nela ia le ua o feiloa i le tino ia tu fa ta si fo ia nganga ia le utato ai le foi vai tau o le tausanga pe ao no fai atu le wa anga i luma le tausanga le lua fe male tolu ia ao lo te le afi malanga ina ia o lo tu le mai i tangata fo i o le tato tunu ai bi ai pe le tua le rabu tato o mai ia le nei fo ia solo na o le tausanga o le masina o February ia o lo o manuia ia le tele a fo ia i fo to telo le tato tunu na malanga mai Australia ma New Zealand ona o le mariu mareoti ia sa fa pena la bona ai wai ele la fo se me fia fo ile au no ma fa no ia tu langa se fo pe ona ia to le fo ia pe sina li poti pu tu la nai i nei le tanto tu no Samoa ia tu sai fo i male ma sino November December ia ma January ia le wo mai ma February ia o lo vivisial ka ko nguingi ia ono tulanga na le telu fe malanga ingal tato tunu ia oni si fo lo fai malo mai pa ave fo ia la to aso malo ia ai mai fo ia sia ia matua mainga e to tonu le tato tunu a le vi inga mal fa tai le tu le o fe lo ai a to fo i materiu le uto ia a mi sili fa tai le o maua le ava no fe lo ia tato ainga i to tonu se tato tunu ia me se foi na tu na malanga tu ia i New Zealand au Australia ia i nei foi vai taule o le o asu fia o le fai mo le tausanga ma amatanga foi o le tausanga po no uma telefo malo le sau noa le ofionga le ata noa te sa fa fonga foi le malo le atunu ia o mai li poti i se tato watunu fa pele ia moni lava fo i masao ma fa sao ina fo i la fa mo i la sau noanga ata no te sa ma va ia tu fo i lungo apio fo linga i tumutumu mai ole official e New Zealand moi o mai ai mo li o manga fa ia le tutu mai o le tumutumu mai o mamado le atunu o e to fia fo ia e New Zealand ia ona o tūlanga ua iai o le umi la o le tolo mai e tu iti tiara ma sina atoa le fatu a maua mai e le avanoa e malanga mai e toa tele o le mamado se o tatou watunu ia o le mea la lea ata noa pe ana iai la se tatou waa ia e le ai a ni feo ni mea whaapea ia ai sau noa le minsta lea na ia toi whaafoina le waa le tele o whainga malanga ia au mai ia mo le whaamanatu atu le minsta lea fia 5v8 o whainga malanga lava ia tangata Samoa ua lewa na iai e malanga lava tangata Samoa i Samoa ma fo i New Zealand Amerika Australia pango e le whaapea fatu a tele nei ni malanga ina ua atu nei ne ai whainga malanga lava lea tumutumu leo atu tumutumu leo mai ala ia le va alele o tupe fo ia na mau paula le tupe le misi o le tupe le va alele wale se va alele a le fa nga ino le va alele i lunga malalo pe ona tau mafai e au mai ana sau noanga pepelo i tonu o le pale mene o mea lava na wa leva maleva na fa nga mai e tangata Samoa ina wale to e wia le va fo ile na o mai to tele tangata len fa pe na o mai le va alalo ia ai o paule mele misi o le va alele wale se tupe ma wa mai le va alele a le tumutumu ia le atu ai mai se lava ata noa leva na taofia ona o le fa mai o covid ia le wa tala i wa tele nai ma ana mai la le va alele a tonu wa tai umana tongi le va alele le PC e tuai nei la wa fionga ile ata noa tisa a le mele o le o mai mala nguku mole i lunga
o le pale mene matau tatala ma iu wha pe a la ko o va e va lea uma tangata se wha mole so ia ko ke pelo ina le malo le atunu ata noa te sama so le fo ya o te noa o le fsoswania tu fo i le saunoanga enu ata noa ia o le saunoa ia le sunga ia olo ia o le mele finale o tauntasu i fuanga ono o vaa ia a mai ia uta kaunka ia le finale le kokongi o me fa penga ngalo le sunga ia olo ia pia pele saunoa ia ainu e ono masina le la tuai le se tupe ia le foi wa mo foi olo i forfolanga la udi pelo lea e loa lea le tunu wa le se tupe o fe me fa tau mai na va wa le se tupe pe ni me foi na le si o ai ma fina e ma nei a fi tatu wo ma lama ta no wa le se kupe la na ma fu na le se tupe o le ai se to fa ma se ata mai e fa tau tai e tupe le tunu le ala pa o mai tatu le malaya le ala fuli nao le afi e whaavanga lava le teni e tala noa tuai watu whautuanga le au fionga le au le malo wa le se tupe le atunu toi titi nei le se tupe tongi e lau fionga lua se lau whaketala ai se longa wa pa ia lau fionga le mea wa ratu wa le se tupe to tongi e tangata whainga renga to ala ngona lo lai o teimi nei a tatanua te sa e li si sui le ilunga le matwasenga o le sui lea se vatu e pesa manatu o te alofa tele lango le whaiu lea o le whaiu e tele na o whawo iai ma tele o te wo iai nei o toa seu manu whangai whai mai a lana manatu o le litio tātou o le litio whina leo o wale a te o tili atu i lalo o aka o malawa o whipese loto le Mauto sa movi ingo le tua i numran whangale ngā lua e poka rame nei. O lai tu mwai la lola nā. O le rau te atau whapea e leu sunga toa se manu whanga. A tonu ai wole le leilo mafo whau por tato maru tae o le na whamtala nei. O le mea nalo tupu nei a tatanoa. Wole anga mafo whau o tangata. Wa masani tangata wa influence tangata i tala pepelo lauri o pepelo lauri leo fa pena to foi matoa ia le sunga ia toa se man fangai ia o feni me fa mai o pokalame e ona pese lotu ia ai como ilanga page longo vinga o la maka inga vinga la foi mai o vale vinga la maka inga vinga ta lo fa ia te o ia se man fangai ta no fa ia te ne ngalo ia te mana batu fa manga o ta tou no ni au finga ringa o le upo le tua o le mena ta tau nei popole ai e le se upo la uli o le pepelo upo le tua o le lofa le la le we sa no mai lunga ia le tumu ia vi inga o le tua i lalo o vi inga ia na vi inga na ta pena le moto sa mo vi inga le e pu e fale le a wale anga i lumor sui fonga tangata kristiano tangata e fie le tua e fa ma wolunga ina hayo la to manatu le tua le a so tau so fa matalanga po so noanga po so launga e fai e salami la vi inga le tua le no atu le pokalame nei le a ta union moto sa mo vi inga le tua pu e fale le vi inga le tua a ona te metala no ai tato pe tato te tatara no ai tato a ona te mi tato te tatara no ai le upole li Mike a te mi tato te tatara no le upole li ona mai lo le vi ingo le tua e fa ma walunga ai le vi ingo le tua ane ne fa me le sui lea me la lea toa se manu fangai tu lo ale swafa se manu fangai ya alu le a fa pe te le tato ya vai sfo mai na do ka ele Nei ai, a vai sfo mai wal mena o tau na homo. Po le lei ma fo fo ni tangata. O fini tangata fai mai o le pokalame nei, o le pokalame o vale ala e o mata mo me onga venga na fai le pokalame nei. Mena tau me le ma fo fa. Ia o te le fai tu se tala. Na lo fa fetai le tu. Fa fetai fo mo lo komeni. A tonu e tele ni tangata tai pio toa se manu fangai.
Ia, o le whautuana ngā le mautu Samoa vi inga. Awane i ngalo ia te o tau. E leo le tangata o lo tautala. O le tangata o lo maia le whiau. E tau e atu ia te o tau. E te tauntou ko pole ai. Leo tato whai atu pe o le mele sau noe le whong fitalai. O mea nai se longa te anu lunga langi fitua tāpena. Talo whai. O fia le tangata o le langi. O tāpena. O tāpenga lai so vaenga ia nga o whai atu le epa. O ese mangu fua. Tusi atu le epa. O ese mangu fua. O kāpenga. Ala ua ave ese la tono fo. O le ngira ko fa. A faina le una tala noa. E fe sini mai foi ia noa. Mela na le ai. Awa nei fa seina tātou. Awa te whaatani. Teimi nei awa maua le mese. O i tātou pokalame. A whai e tuai mai na fio mai le ao le malo. E umana tō lau umba tu atangata maunga la piki. E o tu lava ia lato umaia. E laua kua dungan mauto Samoa vi ingole tua. Yo lato pio. Yo e. Mela lea, wa levan tau wha umanem tau. Wa levan tau na fia mai le ao le malo. E lesi si me o tutoe ata tanoa. Fai se le lenga. E lesi si me o tutoe. O ani le lenga fai, o le wha sa o le wha vai. O le fia mai e sau noa mai le tunu. A fai e na te sira fia. O no sa i mo le lima tau sanga. Se umal pēa inga nei. Ia, o na maririre le tunu. At least, wa fia mai le ao le malo. Tau se ao le malo. Wa le mawhaina whaila na ngā venga. Nisi mea a tatanoa. Ngā polo misi le fast. A tutu mai i le pēa inga nei. La tau te whafo i sa mō le tolu tau sanga. Tolu tau sanga a tatanoa. O whēra tolu tau sanga. Whēra tolu tau sanga. Tasi ni ngā pepelo e le i a mai e runga. O whēra tolu tau sanga na tau polo misi ai to te tau nuu mai le pawa. Whai lole i unga. Teu. E tolu tau sanga pa inga. Lesi mea tu oti le ao le malo. Tu oti le tofinga le ao le malo. O whea iai, o lesi mea pālota atu mātou i whafo. Pālota atu mātou i whafo a te tanoa. Lea te whai atu le ao le malo. Leo te whina le watu tua lalo le ao le malo. O anisi mea lea lau atu mea e mafua ai te tonu mauto Samoa vi ingole tua. E ke a fia mai. O oe e yailo road tono le tunu nei. E whailo ngā renga. Le mene rena whaseana mauto Samoa vi ingole tua. Ona o saunoanga le fionga le whamsinsili. E lei loa le ao le malo, whaia na ngā renga. Ioi, e lei loa whaatino on tiute. Le ana leo fusili tu te mi nei. A whai wa whai atu, le ana wata watu mei nei. Na fola e le paina malone nei. Whai mai e mailo le tontau sanga. Mai nei, sa o arfo folanga. Wa tau lono ese. O mar tontau sanga. Wa tau no ese. Ese i te Filipini la tunu. Tasi na wala e toi sa o le whaavai. A wala nei, wale mawhai. Ese a, wa pepelo le tunu. Lea wa aru tontau sanga. Lisi mea tu oti le ana malo. Ana mo koe paloka le fionga ia tumilifano. E lesi ku oki. Lisi mea paloka koe fafu. O whera ai lau fasa i e whai mai. O whera ko paloka. Mena lea. Whai po leito mafau fau. O le teimi nei. Wharonongu lei mai ale mauto Samoa vi ingo le tua. O lo o watu ai mei e sosoani e te o tau. Au tuai no vai fo mai. Mai whanongu longo le upoleri. Pero tala na atanoa. Wa kaunga o ese vanga lea. O le lako promisi le tunu. A mato tūlai mai. E tolu tau sanga. Tolu tau sanga. Sa so le fionga te sile tu le pasa ta tau ia la uli. No to e mafau fau po sa o na saunoanga lea. Wa ia le titi. Ie. E te tei la tala voron soifua. Ia vai lai ai. Mai mo pepelo tangata i pepelo e lungo le si pepelo. Le fionga lea le fong fetalai. O lewa au tu ai le mtunga afre ni yaso. O le upuna le tu al fong fetalai le tato. Ioe, o lo ia, o lei lalo fali ie. Ma o tau uma nama tau lo ia mitai mai, lei lalo fali ie. Lai ngofo lalo soli whawai, soli tu la fono. Ioe, ia tato wawa ai. O leo fautu atu le maoto Samoa i le fionga le ao ma manu le malo Samoa. A fia mai. Au te fefe i le tua. Ioe, aua. Ia me tua ai matau i le tua. Ia fia mai. Ia au te fefe i tangata tala pelo ia. Lea na ua batu whautuanga whina lea a tatanoa. Ua ta tauna fio mai tato wao le malo. Ioe. O lea tua, o lo oia to ile upu.
fa manatu le au le malo au te fefe yo o le atua o lo atua usi tai le atua o le musumusunga na nei tai au atatanoa wa tatau le au le malo o na fia mai e le tau faatali fa msinonga ia le walava le fa msinonga le na le furono ai a fina le ali man walava le fa msinonga na ai tai pe o mele na tupu ia falau ma no latu mose o ia falau e tinana vatu vavenga tinana vatu ia proof mose ai faatala tu lava ia nei tupu falau fa penal mele te vetu nei e tinana ma sila mai le fionga le ama malo Samoa o le wa vatu mea fa maonia so fa vai so tu la fono fa maonia le se sa tiu mana nei unga le na ese nu fo le HPP le to so pa langi fa sin pa langi to e mai fa maonia tai pe ai menena tupu ia falau e fiwa mose vatu fiwa mose malona e vatu yo e fata la men tupu ia falau ya o tato lo mena tupu ia falau yo alo le sa noa telefona atata noa e isem ta upu e fia tano mai la fionga le atata noa se vatu matofsil ma lo fa tele ole tulanga lava le fo ile fa fetaya ole ai fai ma tupe ia fo ia nai fa tuanga ia le alu lo ma fo ile tala le ai matai e tala fo le taya one o ma kwa ke enga lava le fionga le fonga fetalai ia kua inga ia fa pia koe o lo o a foi o lo o ngengo o lo tau fiofi o lo tau fiofi atu e foi ele taitai o le vanga fa ku fai le fa tu ele tu Samoa otas le sunga ya la u ia ngayo inga foi le ma fa matalanga foi le e ala le ngeno ngeno ia fa na solo le fono a fai tu la fono a Samoa ale fia ia o tau fia pe ngeno atu iai au matua te ena na vele fionga i le ponga fetarai ia tua inga na o lo o fai pe ele ngata o afoio ele ngata foi leo lunga o newspaper fa salalau ia ele ngata foi leo lunga pe ngata fai lan wa lo manino ia tua inga na e a foi foringa mai foi lea o le ia il fonga fetarai ia ai fa pe na fa tontonu atu i lalo ko i lea ele taitai o le fatuatua i le tua Samoa otas ia le fionga i le fonga petalai le fatauina o lona ngā o lana ona tiute mo na ngā luenga ia i totonu o le panemene pe lao no fai atu ia le te ena ma losi lava ai folinga mai o le tua ai ia le saunoanga foi lea le sunga ia tu le epa i le fai mo le vai aso i mo le porkalami fa pe ne o tu le pare ai matua ia uma ia tua inga ai le mon tua inga le o le ngeno foi le taimi o le atanoa ona fau e sa noa la fionga le atanoa te sa se ono sa i me se ta lava le video dia wana na le a longa ato se furu se koni se ta lava le video dia le te sa no tonu e lava le fa ali ai le ngengo la udi I all from fetalai off Mike, can you play that clip please? Sa tam fai mai ke le mai le clip le se I mata fo ia le mamalu le moto Samoa ingale to I o lo o faria mai ai fo ringo la odi ia mananga ngengo a koe ka off le ana le un sai mea tanoa Mike, can you play please? Sa fua mai se ngal wenga tau fai
Leo te tatalo a lava matutoi. Tau fio ngal fong fitala. Ya, ona fa pena le na fua mai fo Ya, ya. bole. Desina malolonga. Mo singa lunga tau fai. Leo te tatalo a lava matutoi. Tau fio ngal fong fitala. Ya, ona fa pena le na fua mai fo Ya, ya. bole. Desina malolonga. Can you play one more mic, please? Ele mono fi aka. Leo te tatalo a lava matutoi. Tau fio ngal fong fitala. Ya, ona fa pena le na fua mai fo Ya, ya. bole. Desina malolonga. Ia vai. Ma fiki ai lunga la nguku fa mai tau. At mea la lea la wafio ngale ata noa ele tu atu fo ile ava noa fa uma mai lau sau noa. Io le mau uma na vai ia mai ki ia mea ia sa fa ito tonu i. Are pela le fifiti le ai ngoa ile mea le o fa mai ele o fa tonu mai. Io la sa o le le atu ile e pa ile ai ma se mea o. E sa o ai fo ile kala lenga o fa makala nga nga singa kamai nga singa kamai pa o tula e pa va ile malepe o la uli mal fonga fetala ia fa uma mai ana sa no anga la fionga atata no tesa Pe yo le tala le atata no pe tala le atata no o le vinga le tau fai fai atu o lea e fa mawina uma lava a wale anga i ruma langa mene ele faina tato talai langa le mai lava le tala no atu lava o le lavo o tu le fionga le fontalai ia le o sa no mai o lo te mena te lo ai po le anga uro tangata nei oe le ai foi le video le sa no anga lauli pa mai o le atu fatu tato milion ai to sa foi sa no anga lauli ton o te le fola ina o te le o lave faua e sa noa pe mfaiana to tasi mai lava o le o maua le na o ke rofa ke le kama makongo e el talenga ya ngafo pula sa lua tele mos fa pe mai fa mole ai no o le o maua atu le se to tasi mai lava fa mole Mike mo lau talenga ngafo ia o tau sa uniuni mai tato ia o le ngengo la uli ka ofi ia foi. Menga avede il fam sunonga. Fa meda o que le fa ku ka fe ai. O le ngeno ala uli ile fofonga fetala ia ta ofi ia le saunoanga a fono toe la na fa sala ve. Le na la na ta wa fo i. Le la tu e watu ngafo. Fua mai se fua mai se nga lunga tau fai. Leo te tatalo a lava matutoi. Tau fio ngal fong fitala. Ya, ona fa pena le na fua mai fo ya. Bole. Desina malolonga. Malaman nga kaos. Malaman nga kaos si sa nola tatono tesa. Ya sa noya tatono tesa. Ye malo. Malo lama yo ile tulanga le peona tato salmo fo ye ya matoe taina mai fo ye le ya le ata le na wai o le pawa me le te ma fo fa we le usa no le fionga le fongo petalai ele moni mane sa ye le na tulang le te ma fo fa e tasi fo fonga o ai fo yo o le fionga le fongo petalai o le fia mo pe ma fio Samoa o lo mai moi ia le tala vale tas ma o tele o tangata foi le tala no ia tala po ma une e tasi ale le a foi le interpretation o le atale
Lengo le fa di maya o le ele fa pe o foi ese si se tala. O lo sa no le fionga la u lo sa no le fionga pono toe. Sa no fo i ele fionga le fonga fetalai. O io lo no wina la o fea la le me e te tali tonu wina. E te tali tonu le fionga le fonga fetalai pe te tali tonu i le fa masinonga ta ngata umayena mai mo ia yatane. Ia wa umala o case hoi lewa o kako lo uma regardless la o le te ina le fionga le fonga fetalai o le ata TikTok le ai o le mea manino i le fai unga tangata la valato o e sa ola le sa faia pataunuina me external pane mene o Samoa le pane mene o Samoa o le pane mene tu ma voluma i tu la fono o le fono au fai tu la fono le tatou atunu ia a le ala e fai sa uninga nei a le o te ena malos pa mai ele moni ele patuatuina na mea na fai a le pu e mai o la tau ia le o lo fai ia o fatau uninga na talanga nei ia mela na po e te no pa mai mo pu fau ia ele fa po e tau tu ma wala loina ia le fionga le fonga fetalai ia mala na fa adinga le ai lenga le tatou nei moli mau i lo tatou va ai pe fa TikTok foi le e tangata na tu fa tasia le ata le o lo mau le ia paenga ia o lo le lo te ena mai le fionga le fonga fetalai le mena le te no fai mai ma pau e te tau ta i o le tatou o te no au fa i le lalo talo i le tua o ani fa le ton fa mangalo tala noa i le mea sao o le mea moni na paule na o le fo ia tatou fa fitau ri malava e te mi le ton mo le tatou o no wa le o lua tau sanga le la o ia le la anu wa February mati apelila ia o lua tau sanga wa fo i wa tolu tau sanga le o lua tau sanga le tatou painga pa no ta talu na mai ale nei lava o lo o pesoa ina lava ia le mafo faunga o a foi o tatou tangata ile mea o lo tupu mai ia o foi lava pe ia foi ona e sa no tole foi ile nei foi vai ia so le tatou proclam wa tatau ile fionga ile au mamalu le tatou malo ia ona fatino lo na tite fatino lo na tute fai le mea tonu fai le mea sa mo si na sauna po le ala le sauna nga le au le malo pe ona e sauna ia lo to le po tai au ni o lo fia fa longo ia le tatou tunu i sana male lenga o fe o yelo na finanga ulanga tonu lava le na o lo o ia ai le o le e sa o ia le fa upunga ko ilea o le silence o le silence ia e makua ai te le kai mai e le se le o le melni o le silence le makua ke le o le silence le i ko mo te le tato no le se le o le te le te fai atu le ngole la ngolo fatino ia le solinga tula kon mena ta tau na mafo fau le ai ia le tato tunu o le tempi nei o le tua lofa o le tua fa manga fa manga lo le tua tato transgression you know i tato me fai le tu sai mal fina na lo le tua ia semana tu fa po le na e to le foi e pe foi ona tato sala no inga le mata o le tempi nei langa le ute na mai le fionga le fong tutalai ia tua inga na fo ile fa pe ia lo ngeno atu le sunga ia la uli le fionga le fong tutalai sa we lo mal va ngale ta of ia o le tulanga ala sa no ia le fionga fonto i ta ule le mela na fo ile pa wale me o le tanto boi le tua tanto talo fa manga lo tanto o fo i tulanga o tau ngai le tanto o tunu ia na tanto fa tali le se malelenga mai le fionga le ao le malo ia na sa no to le poi ile
I nā yaso o mawai I whapena I whai malani tai au. O fia maua se to manga o le tātou atunu. Ai ala mai le saunoanga le whiongai I le ao le tātou mano. O to le fō manu. Moi ni lei. Moi ni lei a pinga le a tatanoa tesa. O le mea nā le tupu nei, tai pei foi o le sforfolanga le na whai le sunga e lauri. O te lei whai atu, te lei ei se mea whapea, whai atu e tufa. Ai ngano ia lauri. O le mea le na te whai le roadshow, mea nā ta o sforfolanga. Ai tūloi lunga I whai se sforfolanga, pe loa e tūlunga te launga. O le mea na e launga la, e tu atu ia milionga. O le folfolanga na o le tufaina o milionga. O le folfolanga na. A le manino malele. O le matua I le anga o karinga o lauri pe atu e wharangolongo I video I e taso o lunga I upenga tuwhairangi. Ma salo foi le atu e tā pe isi tatu pokalame. O ia. Ai a kilo lauri longa aka e longa ia. Ai a kilo ko inga e longa aka la e kumai lunga. O ia la kaukala. Ai oi. Ku inga aku milionga pe mele fai mai le sunga. Ku aku milionga e pule o to ele tau fai atu. Lela e oso mai fo isi au fake pages I lunga le matua senga. Ma pe e fōringa mai e whaari mai le de. Longa winga na o kangaka mangi e le muli a lauri. Kangaka I o kangaka pepelo o mai e o I fai fe au. Kangaka pepelo o mai e muli a lauri. Ia mea tato tala fōu leo te mi o te aro te whainga re. Tata noa te sa pe atu sama sofina ngata. Ia mano la mawhaftai ato le fōai le. Tau wha mālamala ina po I o le. O vahenga nei. Moi. O e tō tere tanga tō tātou atunu. Ia o loo whaasasei nai. O loo whaasasei nai. Ia ma whina o pēr. Ia ia hoi wholawholanga ma whina o ngā le whai. O manino ale atore vai. E reu kako mālamala ma o ia wholawholanga. Sa whatau wina. Mai o le taitai ia fo il fai il fas. Nena fai a saunoanga ia ma kolo misi il tātou ia tunu. Ale la walu le o tu malo mai. Ia ale la o fe mai. O kere koi ia se whapatalanga wa pena. O tunu I fai ngā fai o malo ia tunu o tole po. E fai lo e se ei lo se pepelo e toe ali e mai luma e sui fai puli. Usa po le miska, usa po le parmia. E ti mandlo pe a fapero, mai lo fa mawenga. Le fe kau I kele lau mele fai wa le sao. Wa e ole ia le tunu. Wa e ole le tunu. Ole tai la. Pape mai lo tai. Ia ole pawale o foi. Ia ole fa mawai. Mai lo fa mawai. Ole whanga yo inga la o tunu ufa te mokalas. E tō te whina te lau o tunu ufa te mokalas I le I lala. Ole mea alana e pai. La tau te loa lo o ia. Ia le wha te mokalas I le o lo ola masoifua I lo nā tunu. Ole la tau wa tunu. Wale ole tūlanga o iai. Ole tā pā lo le wha maa vaenga. Ale tangata na whai. Ia, peita I ane la, ese mamawa la ko inga kem kolasi lai whai whafu. O le mea moni mani mea sao. Ia, ese kako kem kolasi le ia. Wa le wo o I tūlanga ko I le wa whai ese tūla pono e taku ai. Ia le toe sao noa o le taitai o le tuangai. Nga I le miri. Tūlanga nā poi lele e whaanoa noa I lau. Tūlanga wo I e tātou tunu. Ia aole mea, ia aole tūlafono. Tūlafono o le whai tono o le pāne Ai, o lea e tā ua le pāne o le fono a wau whai tūlafono o le tātou tunu. Pe o le mea la, tātou tau mawhai fo le whai tūlafono. Ai le o ato atonu, tā o malo na whaamau. E o tūlanga le nofonofa uia mo ma ko fa le ye ele tūlanga le o ia o tūlafono. Ai le o ato o la favo finale o e sauno. O sta mai pawa na titi ana to internet pa sa o tato news. De vai atua. O sui mai fo internet el fainga le deo o si fongo le deo o lo fianga le tata noa.
Pe mana ia manua la e dia vela la wa fitusi. Ya asa no ia. Ta no fa uma ta tum ta Yeah, pu le. Sa so ba ya so yeah. dia. Asa no me ta tu Ai telefon wa no fiong. ia mai ko nei ta ku le nei ta on ta tu tal noi. I. Alela ta tu wanga sa lo ia ta tu telefon mo le nei aso to le po. Tai la ya man via telefon no fiong la ta no te Ai sa ta lava po ya. o telefon le nei ki now. Awina tu le lang mai company le latest events and heritage male town area services o vai tele masale ufi o le company le nei o lo ta le nai so so para bela vi samo nei pa i ponga o mali o sa pa i pa forenga mo sanga ia mo wa ko foi mo fali i ta benanga ma le te wino hol so se au o nanga mo so se fa le bela vi pa so tai tu le epa ma kasi fa o toi numero de telefone fitu ono fa fitu fa lima ava tu foi le fa tai ma le fa malo i le lango fai pea ale sunga ya miti Edwards e maonalo i Melbourne i Australia whaafitai tele lava mo le sotuani. Whaamawina foi le whaafitai le sunga ya Bola Banks i Christchurch i New Zealand mo le sotuani mai le au nanga mai Samoa nei i se masini na whaatau mai mo le whaadelei a tini mo le au nanga mai Samoa nei ia ma le sunga ya Sinalei Burton mo le au mai i Samoa o le masini whaadelei ai le au nanga i Samoa nei whaafitai te le lava o telefone nei tai ao. Ua whaia le whangwhetalai o le parimene a Samoa, papari i li o te eo ma se pau. Whaasala lauma whaalau i tele, e matuai te ena i se ata TikTok, i upena ta whailangi o loo whaapea mai ai, o le whangwhetalai o loo ngeno ane i ala le taitai o le whaatua i le tua Samoa tasi la uli lewa te smet. I lana ngā iuinga e whai a o whaatau teia le whono tanga le pare mene. I le ata le TikTok o lo saungo ai la uri e tā ofi le la unga. A se whai pule o le tuangai ma sa whapiai o na pia le ponga pitalai o whono au tau sauno atu le tektai o le tuangai o na toe pia la wofo. Sauno o papari o le ata o lo o whaalia e le moni masao e whaapiai o ia o lo whaatuntu mai tua. E le moni ma whaamaoni le atua inga pe o na saunoa ia le sunga ia papani. O le ata sa whaamatala e tu le epa ua i loa atuai e tangata na mai moina le tu wha le tau wha se o saunoanga le whonga whetalai o se tua inga ua saunoa papani e le moni ma whaamaonia ia tua inga. Na ia whaamanino ina foi o ngā iuinga uma o loo ia whaatino ina au taua fia le pāle nene ang whamea o loo tanga iai ia le atunu au whaatanga wina o loo whaia pea i mana onga o le tofi whaapufonga petalai. Wa ave neile langa wanga le vanga whaapufai le whaatuatua i le tua Samoa tasi i le fionga ia lau timu ia welese va ai e whai mo lātou sui tau vai le whai ngā pālo talai titi ale tu malo fa palota au vai mo tolu o le tu fai ai o le palota rai titi le masina nei o lo sa i ai sui fai pule o le tu malo le wa vanoa tapu le maliu blasta mai nei ai o le la tu fai pule le fionga tapulu ui ko li hang i le masina o novema o le tu stanga na te nei o le filfi ai o lau ti ia wa fa ma ai le sui mai o le sui tau wā o le past, lea sa whina wina, le whainga pālo ta tele, le lua whe maritasi, le susunga vea tauia whaatasi, o le tō wha vea tauia whaatasi, na ia moa i wha salalau i tele, le vai aso na tenei, le vea i o ia ma sui tau wā, o sui whaatu, o le whaatuatua i le tua Samoa tasi, mo le whainga pālo ta lai titi, o vai maunga numela tolu, pe tai o lea na toe wha salalau lata mai nei ua lua sui whaatutu o lea fionga lau timu ia ma vai tau ia. A o lea ua toe longo mai ana nafi e nā o le tasi le sui tau wā mo le whaatuatua i le tua Samoa tasi o lea fionga lea ia lau timu ia. Na ma ua e telefou se whaamukalanga nei whaamaunia ua uma o na ape ia le lango a ve tau ia lau timu ia.
o lau timu ia o le a wha vai mai i lana ngā kuenga o le pule o le company va a Samoa, le Samoa Shipping Services o tāpena ai ia mon pai ngā pālo ta lai titi i le whai inga le māsina nei o mai a fōi ona pātu mai e le pai e le tā pipi vai tuia tau tanga tōla tui e whina wina ia le nei whai ngā pālo ta lai titi. Wa yo ina nei sta mai ta yo ofisa sini o le falitupe o le ANC sona mo yanga i le fa masinonga na ia fa tu moi ni pe patao sanga mo ni fa unenga tupe mai le falitupe sa fainga ben ai ma sa fa ma ni ina nei ta sanga fa unenga tupe ai sau le sele ni ave uma ia valu se fuga feta la au fa inga tupe ta ia ave ma fa o nga ele fainga fa tau fa se sao no le sui komsina o le papali Mona Lisa tia i kenti o le fatino ina o le soringa tuna fono ale tamaitai o Seira Maleifua o lufou masa fotu na fatino ina i le whaia ma fatu mo ni pepa e talo sangai nai whaunenga tupe wha maonia ia ma so e talalawe ia ma whao ngā na whaulu e le whalitupe o le ANC se tangi whaasanga i le tamaitai a Seira ma a matai loa suenga a whaasanga i le a mata upo. Ele o iai se whaamaoninga pe ona sao noa papali sa iai se si tangata whainga ruenga na whesoa soani i le a tamaitai o Sarah i le sori ngā tula fono ua whaia. O se taimi o le masina nei o le a lauina ai i le whaaiunga e le whaamasinonga o le nei fo i tamaitai. Tala whaiu wa whaatorina nei le pule o maliu o le corona i le whanamai tele i matua tua se suenga whaapitoa e maua tonu ai i le mafuanga na maliu ai tamai te pule o le TV tolu i a pia le tamai tai o Aotearoa pe sa mino meia lea na maua ua maliu i lona mota i uloloa i le vai aso na tenei sao no le suiso upo le matanga luenga o leo leo whale pui pui ma le ola toi fuataina pali i Mona Lisa Keti se i longa ua uma lea ta o tonga whaapitoa patoa ma whai ei lea o nei loa tonu pe o le a ia le mafuanga ma le mea na tupu na maliwai Aotearoa o Aotearoa sa whainga luenga o sa tangata whaasalalau i le tio polinsia mai le lua afe sa kulima muli ane na vea ai o ia mata mai te pule o le TV tolu ai wha ua pea ia o nga lue mo le tio polinsia o le neita mai tai o sa tangata sa avi malosi la na lango i le kalapula kapia le ula lei i le fioanga o vai yala masa ia awo i foi i wha anga tama o le alonga wha i kalapu i a pia ngei. O tana nā mo le nei tai au wha stai le wha fonga konga mai manu te leina fōwhanga o le nei aso paso i foi ia. Alo, whaftai te le lau fionga le ata noa te sā mai atu le wono minute u te aile i tū la iwa whamanmia te le atua le whianga iai pēa ma le awina mai tala i meo tupu le a tupu mai Samoa ia wal whaafonga anga le malo le atunu o lo alalam papa au i atunu i mamau wa le ngata i Australia a o tu e fio le lalolangi o i ele malo si o au nanga le maut Samoa vi ingo le atua whamanuia pia le atua maua lo soifua malo loina tātou te ngāle ua whaatasi ai a wale longo puia li ino le atunu i mea moni ma le whaamaoni i lo tupu mai i Samoa ai atanoa ia mfatou fa mai le mamalo le atunu no fai wina i leo tatou pokalame ia ma tu vatau loe moli atu tole forma o anu atu ai i le matou fare atanoa ia tai lava en mo le avanoa i le poi tai au ia ma poi le fatai fa malo ia i latou malava o lo mai mo fa pong mai i le tatou pokalame i le foi tai au ia i tamā matina mātutua o le lavelo o le tātou atunu i so se tafa o le lalolangi ato ai ma New Zealand au se tānia ma Samoa nei whaaftai atu mo le avanoa i upai fo'i na tātou whaasoai i le nei fo'i tai au ia o le mātou whaamatalanga i le nei aso ia whaamanu te leina e le atua ia pōpanga uma le tātou atunu ato ai ma le anga i atu ia i le whai unga o le nei pai aso o se avanoa tātou toi whelo ia
i le afiafi o le asosa ia i le nei fo'i a amatanga o le masina ia tātou talo pea so soan mai pea le atua ua whanga umalau pa tātou tunu i le whai uma o le nei pai yaso ma ngalo mai le au ona ia ona o se ise wha matalanga le tau tamari i lau ka ponga Samoa lafo i nu le ai ia le mātou a whamatalanga le nei fo'i pai o le tai au ai o le poa ia ma le tātou tunu o lo pa ponga mai ia wha le atua ia tātou fuafonga umanga i atu ia i le whai uma le nei pai yaso tātou te toe whilo ia i lona lofa malona rei ai wha mia foi ia le tua i lau sunga e nu ma wha tau muino fuafonga whai o le nei foi whai uma le vai yaso tātou toe whilo i le whiwhi o le aso sa ia o lo loma nei ia ua foi se pa o poponga ia o naitana ia mai le tātou tanu i Samoa nei ai whato whai ma wha soifua ai nu manuia le nei aso. Soifua ia atanoa. Iwa minute o te anele i tula iwa sini Australia i o tātou pokalame nā mo nei tai au mo li wha malo ma le wha aftai lungo apia fōlinga wha apia fō tātou YouTube i le wha whailoa i wha aloalo mai ma le tāpua inga i a mei se fō i le maro le atunu i whare whai ngā luenga mlawa mamaota lungo le ala tele wha aftai tō tāpua inga nei aso tātou tō e whailoa i le aso tonai pe apure alofa le atua i moli ai lo tau soifua ma so mātou wola le fitu le tai au ai wha soifua ia Samoa mai le maota Samoa vi ingo le atua i sini au Setalia. Shiva